nga mu ga law. Radio Veritas Asia Jinghpaw nsen hpe Radio Vatican kaw nna shani shagu Myanmar mung kadai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw na hkying 7 du hkra mita ben 31 hta nsen shapoi nga ga ai. Shiga madat nga ai nu wa ji nban yawng hpe, ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu, shawng nnan shakram dat ga ai. Dai ni January shata 25 ya, laban hpang langai ya shani re, Jinghpaw shata, Maji ta 13 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte, asak gunggu wunli wungau lu lamang, de a hpang, yungwi mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni chyi ang ai Madu a kabu gara ai shiga gaw, Marku a laika daw kaba 16, kaji 15 kaw na 18 hta na rai nga ai. Kamsham nna kashin kamun hkam la ai wa gaw, hkye hkrang la ai hkrum na ra ai. N kam n sham ai wa chyawm gaw, dawdan ai hkrum na ra ai. Kamsham ai ni madun dan lu na lamik kumla gaw, da ndai ni rai nga ai. Shanhte nye a amying hte nat ni hpe shaden kau lu na mara ai. Ga amyu kaga ga mung tsun dan lu na mara ai. Tinang a lata hte lapu hpe magra jum lu ma ai hte, si ai baw gung hpe lu ma timung, hpa n hkrum na ma ai. Machyi makaw hkrum ai ni a ntsa e shanhte lata mara ya nna, dai ni bran wa mara ai, ngu nna matsun dat mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jajum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Karai Kasang hpe kamsham nna, kashin kamun chyeju kumla hpe hkam la sai anhte hpung masha marai hku shagu gaw, Karai Kasang a chyeju hte tinang a prat hta ra rawng ai lam ni, ra sharawng ai lam ni, grau nna, nat Satan a agung alau hpe tang kau lu na chyeju, machyi makaw ru yak jam jau ai lam hpe hkam jan lu na chyeju ni hpe lu la mai ai hpe myit dum mai nga ga ai. Dai re ai majaw, anhte lu la ai chyeju ni hpe, tinang a makau grup yin kaw nga ai ni yawng hpe, shalan shabran n-gun jaw lu na matu, Karai Kasang gaw akyu hpyi let hkawm sa nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Kawmaw Hkawng re shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai makam masham hkaja lamang hta, Wa Jau Leo Lazing Tu Shan ka da ai, Nawku Hpung na Sakramentu ni ngu ai laika buk hta na matun manoi bai ndau ya na nngai. Nawku Hpung gaw mungkan ga a nchyang mayam sha re ai. Nawku Hpung gaw shi hkrai shi n mai pat shingtang da ai, kabu gara shiga hpe hkaw tsun sakse hkam yang sha, shi a lachyum pru ai. Dai Nawku Hpung gaw mungkan ga hpe Kawa Karai Kasang e shi a kasha hpe jaw ai zawn jaw ai lam sha re, shi a amu hpe gun hpai sa wa na matu, Madu Yesu hkum nan nchyang mayam tai nna daw jau ai hte maren, Nawku Hpung mung nchyang mayam tai ra ai. Madu Yesu gaw Kawa Karai Kasang a nchyang mayam tai nna hpunau ni hpe daw jau ai hte maren, Nawku Hpung mung masha ni hpe daw jau nna she Karai Kasang hpe daw jau lu ai. Hkristan hpung masha shagu gaw ndai ga san hte galoi mung ahkrum katut nga ai. Dai gaw ahkying aten, arung arai, n-gun atsam, gade mi jai lang na hte masha ni hpe gade daram daw jau na ngu ai rai nga ai. Nazaret na Yesu a matu galaw daw ai zawn, Nawku Hpung gaw chyeju kumla langai mi hku nna mu mada ai hpang she ya tsun dan na lam ni hpe myit dum na rai ga ai. Chyoi pra ai Wenyi shadut ya ai hte Madu Yesu hpe hkap hkalum la nna, shi hte rau hpawng de nga ai shaloi sha, Nawku Hpung gaw chyeju kumla rai wa ai. Dai shaloi sha, Chyoi pra ai Wenyi gaw Nawku Hpung hpe akyu chyeju jaw ai kumla shabyin dat sai. Nawku Hpung gaw shi a Madu hte shi a sara re ai hkumhkrang a baw rai nga ai Yesu Yesu Hkristu hpe shara yen ya yang sha, shi gaw akyu chyeju jaw ai chyeju kumla hkrak rai nga ai, tinang hta chyu n yu nga ai sha, mungkan ga hpe daw jau ai nchyang mayam amu galaw ai shaloi sha, nawku hpung gaw chyeju kumla tai wa ai, shaloi hkye hkrang la ai amu magam hpe tatut hkan galaw ai rai sai. Sakramentu hta chyoi pra ai wenyi nga ai. Sakramentu gaw Hkristan ni majoi mi ginla nna, Yesu hpe hkaw tsun na matu lang ai ga n re. Dai gaw jahtau marawn ai a yaw shada ai hte hkaw tsun ai lam mung n re. Rai tim, dai gaw shinggyim masha ni chyoi pra ai wenyi hpe aten tup hkap tau hkap hkalum la ai lam rai nna, dai wenyi amu galaw na hpe tsun ai rai nga ai. Dai hku nna shinggyim masha num la a prat hta Karai Kasang a myi man hpe mu mada hkra ginbang ya shangun nga ai. Ndai wenyi shanu ai gaw, anhte hta akyu ara chyeju nga ai kumla de du hkra lam woi madun ya ai hpe tsun da nga ai. Nawku amu magam galaw ai lam hpe garai n galaw yang, sakramentu gaw shinggyim masha a prat hta kaja wa tup hkrak nga ra ai lam hpe dum chye na ra ga ai. Mara raw ai chyeju kumla hpe garai n sa hkam yang, Karai Kasang hte htinglu htinglai ai lam hpe shawng nnan hkrak galaw ra ai. Htinglu htinglai ai hta Karai Kasang hte anhte a lapran, masha shada da a lapran, tinang hkum nan hta galaw na ra ai. Mara raw sakramentu hpe hkam la lu na matu, chyoi pra ai wenyi gaw anhte hpe lam woi ningshawng madun dan ya nga ai. Dai hte maren, hkungran sakramentu gaw nawku hpung a nawku daw jau magam galaw ai hte sha gaw n rai nga ai. Num hte la ga shaka da na myit dawdan da ai, ndai ga shaka hpe makam masham hte tup hkrak hkan sa shatup na, Karai Kasang a mungga nhtoi hte chyoi pra ai wenyi jahtoi ya ai a marang e sakramentu hpe hkap la ai rai nga ai. Shan lahkawng galum ai lam gaw chyeju kumla hte seng ai rai wa sai. Kamsham ai hpung masha langai mi machyi makaw hkrum nga yang, sau chya sakramentu hpe hkam la sai. Machyi makaw hkrum ai wa hta chyoi pra ai wenyi shanu nga ai hte shamai shatsai ya ai sau chya na htup nga ai. Kashin kamun sakramentu mung, nawku magam hta chyu sha n-gun mat ai n re. Dai gaw, Yesu a si hkam ai hte bai hkrung rawt ai mauhpa mungsum lam ni rai nna, anhte a prat hta prat tup nga sa wa ra ai. Karai Kasang gaw sakramentu hta shi a hkum hpe nan jaw da nga ai. Anhte nga sa ai prat hkrun lam hku nna, shi hpe chye nna mu la hkrum shaga mayu ai. Sakramentu hta Yesu gaw shi a nawku hpung hku nna shi a wenyi hpe jaw ya ai. Shing rai, anhte shi a myi man hpe madun dan nna, shi a prat hpe anhte nga sa dan lu ai. Dai majaw, sakramentu chyeju kumla gaw hkam la na matu sha n re, dai hpe anhte a prat hta tatut hkan sa na mung ra ai. Sakramentu gaw mungkan ga hpe daw jau na matu re. Hkristan ni sakramentu hpe hkam la ai gaw, shanhte lu su na matu n re, shanhte daw jau amu gun hpai na matu rai nga ai. Yesu hpe anhte kyem makoi da na matu n re, mungkan ga hpe daw jau na matu she rai nga ai. Masha gaw jaw ang ai hpe galaw na matu sha, nawku hpung hta hkungran ai n re, rai timung, ga shaka tawn da ai Karai Kasang hta kamsham ai lam hpe mungkan ga de sakse hkam tsun dan na matu she rai nga ai. Sakramentu ni gaw tinang hkye hkrang la hkrum na matu hte mungkan ga hpe hkye mawoi na matu masa lam rai nga ai. Dai gaw Karai Kasang shadan shalen ai hte anhte a mabyin masa lam hta Karai Kasang nga nga ai hpe madun dan ya ai. Sakramentu ni hte nga sa na matu, anhte hkum nan daw jau ai lam hpe sharin hkaja la ra ai. Kamsham ai hpung masha shagu, sakramentu ni hpe hkam la ai shaloi, chyoi pra ai wenyi shanu nga ai hpe dum chye ra ai. Sakramentu ni gaw anhte galaw ai amu ni hta chyoi pra ai wenyi lawm nga ai ngu ai hpe madi madun nga ai. Dai hta kabu gara shiga hpe hkaw tsun ga ai. Sakramentu shagu gaw hpunau wa hpe daw jau ai amu rai ra ai. Dai gaw mungkan masha yawng hkye hkrang la hkrum na matu daw jau ra ai rai nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ntawng Ja Ing shana ya na, asak kunggu wunli wungkau lu lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na hkam ja lam machye machyang madat hkaja la na aten lamang hta gaw, shiga madat ni hpyi shawn tawn da ai Hpagyi a hkam ja lam akyu hte seng na, sawk sagawn hkaja da lu ai made hpe, yawng a matu akyu pru ai machye machyang langai rai u ga ngu, garan kachyan ya mayu ai. Ndai hpagyi hpe manam pyaw shakau shaban langai hku nna, madung jai lang lusha nga ga ai hte, hpagyi gaw hkumhkrang a matu ra kadawn ai dat atsam ni law law hpe jaw ya lu ai lusha langai mung rai nga ai. Hpagyi hta rawng ai lusha dat atsam ni gaw, mawm dat, magnesium, hpri dat hte manganese dat, vitamin C, vitamin K hte protein dat, calcium dat, phosphorus, potassium, thiamine, niacin hte carotene dat ni rawng ai lusha kaja rai nga majaw, lusha n-gun dat law ai namlap hku nna masat da hkrum ai hta lawm nga ai re. Hpagyi gaw n kaja ai cholesterol hpe shayawm kau ya lu nna, kaja ai cholesterol hpe shalaw tsat ya lu nga ai. Dai sha n-ga, lusha rin shamyit ai n-gun hpe kaja shangun lu ai zawn, sin hkam ja lu na matu, sin a magam bungli ni hpe madi shadaw karum ya lu nga ai hte, jidwi ana lu ai masha ni sha ya na kaja ai lusha mung rai nga ai. N ra hkri hkraw lamyi laman bum machyi ana hpe makawp maga ya lu ai majaw, gout ana zawn re ai lamyi laman bum makrat machyi ai kaw na makawp maga ya lu ai. Hpagyi hta rawng ai antioxidant ni gaw myi hte seng ai ana ni n byin hkra makawp maga ya lu ai. Hpagyi hta e shayi num ni madung ra kadawn ai hpri dat mung law rawng ai rai nna, sai n-gun yawm ana n byin hkra karum ya lu nga ai. Bai nna, maju lasa hte seng ai hpe mung karum ya majaw, nyan marai atsam hpe sharawt ya lu ai akyu ni hpagyi sha nna lu la mai nga ga ai. Hpagyi hta mawm dat grai law rawng ai majaw, lusha rin shamyit ai magam kaja ai, kan sa man ai majaw, kan chyat kan shingdang ai manghkang ni n nga sai. Shaloi gaw, pu cancer ana byin lu na masa hpe shayawm kau ya lu nga ai. Vitamin C rawng ai a majaw, hkumchying n-gun hpe kaja shangun nna, waw shang jahkru re ai machyi makaw lam ni loi loi hte n byin hkra makawp maga ya lu ai. Hpagyi gaw sai shadawn shadang hte n kaja ai cholesterol sau dat ni hpe shayawm ya lu ai majaw, sai rawt ana lu ai masha ni sha ya na mung, htap htuk kaja nga ai. Bai nna, ndai hpagyi lap gaw, jisa lam hta byin ai ana ni a matu mung, jai lang mai ai lam, sakse magam lam galaw da ai ni tsun da nga ma ai. Dai majaw, hpagyi hpe jitbawng bum machyi ai hte, jisa lam hte seng ai ana ahkya ni tsi shamai ai hta jai lang mai nga ai. Sade ana lu ai masha ni a matu mung, hpagyi lap hpe shadu lu ya jang, hkyam sa lu ai lam, sakse magam lam galaw da ai ni madi shadaw tsun da nga ai. Tsi hka hku shadu lu mayu ai rai jang, hpagyi nhpang 10, 15 daram hpe hka gawm kaba mi bang da ai hpunlum di hta, loi kaji ji di atawk ahkak bang nhtawm, manit 10 daram shadu dat u. Dai hpang di htawn la nna, hpagyi lap ni hpe shaw sai kau nhtawm, shadu da ai ntsin hpe sha shakawp katsi lu ya mai ai. Ndai ladat hte sade ana n byin hkra makawp maga la mayu ai masha ni rai yang, bat 2 hta kalang lu ya mai ai zawn, sade ana machyi taw ai masha ni rai yang gaw, shani shagu shadu lu ya na, kaja ai lam tsun da nga ai. Hpagyi gaw hkumhkrang kata na maza mala gung ni hpe la shaprai kau ya lu ai hta grai atsam rawng ai hte, hpagyi hta e n-gun ja ai antioxidant ni rawng ai majaw, sade a magam bungli galaw ai hpe n-gun bai rawng wa shangun nna, cell ni n-gun bai rawng wa hkra mung karum ya lu nga ai. Hpagyi sha ai shaloi law malawng gaw lap hte ginlang hpe sha sha nna, ru pawt hpe gaw maza ai, ga grai kap ai nga nna, kabai kau chye nga ga ai. Kaja wa nga yang, hpagyi ru pawt gaw atsawm kashing kau na shat mai shadu ai hta htu bang sha ai rai yang, manam pyaw ai hte hkamja lam a matu mung hkrak ai. Hpa majaw nga yang, hpagyi ru gaw bacteria ana kanu ni hpe ninghkap kau ya lu ai, shingra latung satsi langai rai nga ai. Ga shadawn, bacteria majaw byin ai, kan mase ai zawn re ana ni hte, lusha rin manghkang ni hpe makawp maga ya lu ai. Hpagyi ru a hkamja lam akyu bai langai mi gaw, cancer hpe dang lu ai. Hpagyi ru hta hkumhkrang hpe jam jau jaw jahten shaza ya ai, free radical ni hpe ninghkap gasat ya lu ai, antioxidant dat atsam rawng ai majaw, cancer hpe ninghkap gasat ai hta grai karum ya lu nga ai. Hpyi hkamja lam a matu mung kaja ai. Hpagyi ru gaw hpyi hta byin chye ai, bum ai zawn re ai ana ni hpe tang du ai hku hkyam sa shangun lu ai. Nchu lamut hta kap ai ana kanu hte bacteria ana kanu shang ai majaw byin ai ana ni tsi shamai ai hta akyu jashawn jai lang mai ai. Hpagyi ru hta lawm ai sau dat gaw, lusha rin ai magam hpe kaja shangun ai, bai hpagyi hta kan mase ai hpe hkyam sa shangun lu ai drap pawng ni mung grai law rawng ai hte, kraw galau madawn mayu ai hpe hkyam sa shangun lu ai, lusha rin kaja ai. Shat mai lusha shadu ai shaloi, hpagyi ru hpe htu bang nna shadu ai rai yang, lusha rin kaja ai atsam rawng ai re majaw, lusha rin ai hta kaja dik karum ya lu nga ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, hpa malu masha hpe rai tim, ra ai hta jan nna, grai law sha jang gaw, akyu yawm ai lam bai byin wa shangun lu nga ai re. Dai hte maren, ndai hpagyi hpe mung, grai law sha jang, hkamja lam hta hkra machyi dingbai dingna jaw ai lam ni bai byin wa chye hpe tsun shadum ya mayu ai. Hpagyi grai law sha jang, masha nkau mi hta dat n htuk ai lam byin wa chye ai, ma hkum rai taw ai kanu num ni, hkritung na ma hta hemoglobin manghkang byin wa chye ai. Bai nna, sai shadawn shadang hkrat chye ai masha ni mung, hpagyi hpe shadawn sharam rai sha ya na ra ai lam machye machyang ni hpe, kalang mi bai tsun shadum garan kachyan ya dat lu ga ai. Ndai aten gaw hpagyi hpe shawoi na hta grau lu sha mai ai aten mung rai nga majaw, hkamja lam hte htuk manu ai hku lusha jai lang nna, hkumhkrang myit masin ngwipyaw hkam kaja ai akyu hpe hkam la nga ga law. Ya matut nna, Mama Ruth Angeline Maran Nangdoi shana ya na, mungwi mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ai hkungga ai nu wa hpunau ni, dai ni na lamang hta, yungwi shayi Myin Zai Lum Naw mahkawn da ai, Asak Jan Mau ngu ai mahkawn hte shangwi shapye ya na nngai. Panghkak Jau Ginwang, Sangkalum Ban Sara Ninghtawn, Namngawn mare kaw shanu nga ai, Monica Mwi Hpu Re San gaw, Ginwang Ngup Wa Jau Paw Lahpai Awng Dang, Wa Jau Awng Seng Naw, Wa Jau Tu Shan hte, sara sara num ni yawng, Karai Kasang hte rau sha, galoi mung sak hkrung hkawm sa let, sagu hpung masha ni hpe woi awn lu ga matu, n-gun jaw shakram dat ai mahkawn kumhpa. Namtu Jau Seng, Bangwa mare kaw shanu nga nna, ya ten, Wa mung kaw du nga ai John La Seng gaw, myit dum nga ai manang ni, Myitkyina Nawng Nang Daw kaw shanu nga ai, Salang Dumhpau Sau Yaw hte, Jan La Sang Tawng Ra, Laiza Jahtu Kawng kaw magam gun nga ai, La Yang Tu Lum, Madalena La Sang Hkawn Ra, Namtu Jau Seng, Bangwa mare kaw shanu nga ai, Magyin Jinghku ni yawng hte, RVA magam gun ni yawng, galaw shakun nga ai magam bungli yawng awng dang lu mu ga matu kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Nmawk Chye Nan mare nnan Hka Ang Daw kaw shanu nga ai Monica Maran Adim gaw, ngai hpe moi kaji ten kaw nna, kanau langai zawn sha hkuhkau tsawra ai manang jan lazing hkawn mai, alat sahkung lu mai, zinwa lu mai ni yawng, du nga ai shara kaw nna n-gun awai hkam madat la lu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Manmaw Sara Daw Ginwang, Namlim Ba Jau Seng, Mai Hkawng mare, Sanpei Htu Lawk 5 kaw shanu nga ai Jacinta Lahtaw Ja Awng gaw, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga matu hte, ba shamai n-gun awai hkam madat la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Muse Jau Seng, Deng Lasai 5 kaw shanu nga nna, ya ten Mawa mung Henan kaw du nga ai Maria Ying Myaw gaw, coronavirus ana majaw, machyi makaw hkam sha nga ai nu wa hpunau ni yawng, lawan mai sai wa u ga matu hte, ndai ana zinli lawan hkoi sai mat wa u ga matu, akyu hpyi ai mahkawn kumhpa. Waimaw Maina RC Camp kaw shanu nga ai Yawhan Shawle Marip La Nu gaw, anhte Wunpawng mungdan hta lui zup nga ai, mali n mai hka zup hta e kadai mung jahten sharun ai lam n nga u ga, madin pat hkyen ai lam mung, hkoi san mat mat wa u ga hte, mali hka nu tut de grin lui nga u ga matu, akyu hpyi ai mahkawn kumhpa. Ya ten Singkapu mungdan kaw bungli galaw shakun nga ai Julia Labang Tawm Num gaw, asak rai naw kaji nga ai ma ni, matsan n chye dum ai hkum shan a pyaw daw kadaw let, mazut, roi rip, zingri na myit rawng chye ai shinggyim la ni yawng, lawan dik ai hku nna myit malai wa nna mai kaja ai lam, tengman ai lam hta, sakse hkam ai ni byin tai wa u ga matu akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Monica Mwi Hpu Re San, John La Seng hte, Monica Maran Adim ni ra sharawng hpyi shawn dat ai, Asak Jan Mau ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. yawng lam, myit ai lam yawng byin lu ai ten hta, Madu a chyeju malap n mai dum nga u. Anhte hkawm sa ten, yak hkak jang jau gindut hkrum rai tim, Karai wa a hkyen lajang lam re, myit hkum tsang, makam hkum yawng, hkum htingnu. Na a kamsham myit ni, chyeju dum ai myit ni, ten shagu hta, tingnyang rai ra, jang pru ai ten kaw na, jan shang ai ten du hkra, lam hkum myit lu, myit hkum shut lu, shi hta sha, na prat hpe manoi nga yang, hpang jahtum hta, asak janmau na a matu re. Anhte hkawm sa ten, yak hkak jang jau gindut hkrum rai tim, Karai wa a hkyen lajang lam re, myit hkum tsang, makam hkum yawng, hkum htingnu. Na a kamsham myit ni, chyeju dum ai myit ni, ten shagu hta, tingnyang rai ra, jang pru ai ten kaw na, jan shang ai ten du hkra, lam hkum myit lu, myit hkum shut lu, shi hta sha, na prat hpe manoi nga yang, hpang jahtum hta, asak janmau na a matu re. Na a kamsham myit ni, chyeju dum ai myit ni, ten shagu hta, tingnyang rai ra, jang pru ai ten kaw na, jan shang ai ten du hkra, lam hkum myit lu, myit hkum shut lu, shi hta sha, na prat hpe manoi nga yang, jahtum hta, asak janmau na a matu re. COVID-19 corona ana hpe tinang kaw na shawng makawp maga ga, lata hpe sap ya hte yawm dik sakan 20 na hkra ladat jaw jaw jahkring hkring kashin ya u. Byin mai ai daram, tinang a nta kata kaw sha nga ya rit, masha hpawng chyawm ai shara de n sa ga, masha langai hte langai yawm dik pe 6 gang ai kaw nna she tsun shaga hkat ga, n-gup magap mask hpe shinggan de pru shagu langai hte langai pe 6 gang hkat ai shara kaw na tsun shaga shaloi hkan ladat jaw atsawm sha magap jai lang ga, kahti jahkru ai shaloi n-gup ladi ni hpe atsawm sha magap u. Maisau tishu jai lang nna jahkru ai rai yang, jai lang ngut ai hpe magap lawm ai matsa ka de kalang ta kabai kau ga, lata hpe sap ya hte atsawm sha bai kashin jasan jaseng kau u. Mungdan hkamja dap na ndau da ai hte maren, masha manga lahta mahkawng ai lam hpe koi gam nga ga, hkawm sa hkawm wa lam hpe e pat shingdang nna, laksan nga shangun ai quarantine magam bungli hpe mung mare masha yawng shang lawm let, ana kap ra ai kaw nna makawp maga nga ga, laja lana n re ai hkumhkrang shamu shamawt kasup ai lam galaw u, yup hkru hkru yup ga, n-gun rawng ai malu masha ni hpe sha ga, hkum kahtet jahkru waw waw ai, nsa sa chyat ai, n-gun yawm ai kumla ni madun hkam sha wa yang, ni dik ai tsi jaw gawk de kalang ta shiga shana let, lawan dik ai hku tsi tsi hkam la ga, n jaw ai shiga ni hpe tsep kawp hkum madat u, seng ang ai mungdan hkamja dap kaw nna ndau ai shiga ni matsun shadum da ai lam ni hpe hkan nang hkan sa nga ga. ndai ladat ni hpe lang nna, COVID-19 ngu ai Corona kap bra ana sani kaw na lawt lu hkra, tinang hkum kaw na shawng makawp maga nga ga ngu ndau shana dat lu ga ai. Ndai lamang hpe HPA ngu ai Health Property Action Uhpung, Myitkyina Sasana Catholic Hkamja Dap hte RVA ni jawm pawng galaw nna, Myanmar Humanitarian Fund ngu ai MHF ni madi shadaw karum ya let shapoi ai lam rai nga ai. Shaning shagu, Myen mung kata kaw kabye bawm hte kapaw chye ai matsan ngam laknat ni a majaw, masha law law wa asak si sum ai lam, shing n rai, hkala nba hkrum ai lam ni byin hkrum hkra nga ga ai. Kabye bawm hte kapaw chye ai matsan ngam laknat ni gaw hkrang hpa amyu myu, nsam hpa amyu myu nga ai hku re. Shi hkrang ni gaw kaba, kaji, manbunglawk, dingding, dingyoi hkram hpa amyu myu rai nna, nsam ni mung htoi tu nsam, shing n rai, n hkan sha ai nsam ni rai chye nga ai. Ndai arung rai ni gaw hkrit sang hpa rai nga ai zawn, kachyi mi hkra dat ai hte kapaw mat chye ai. Dai majaw, ndai arung rai ni a majaw byin pru wa na share chyum ni hpe shayawm mai ladat ni hpe chye da ra na re. Ndai kabye bawm hte matsan ngam laknat arung rai ni hpe moi ten matsan byin lai wa sai shara shing n rai, ya ten matsan byin nga ai shara ni hkan e mu chye lu nga ai. Lam ana, nang lai wa sai ten hta byin ai matsan ginra hkan shing n rai, ya ten byin nga ai matsan ginra hkan du taw nga ai rai yang, kabye bawm hte kapaw chye ai matsan ngam laknat ni hte dai ginra hta jai lang ai sadi jaw masat kumla ni hpe sadi maja ra na re. Kapaw chye ai matsan ngam laknat hte bawm ni hpe ahtawk hkra ai lam, shara htawt sit ai lam, ginsup ai lam, shingna hte kaba ai lam, shing n rai, wan hte nat ai lam ni hpe n mai galaw ai. Ndai rai ni gaw, maja n-gun kaba hte kapaw mat chye ai zawn, masha ni hpe hkra machyi shangun ai lam, shing n rai, asak sum mai ai lam mi byin chye nga ai. Lam ana, n tsan ai arung rai ni, shing n rai, kapaw chye ai matsan ngam laknat ni, bawm ni hpe mu ai rai yang, kaga masha ni hpe mung tsun dan ra na re. Bai nna, na a matu sang shara n nga ai rai yang, sadi jaw masat kumla ni hpe galaw da nna, san eng ai up hkang rung de shiga hpe jaw u. Kabye bawm hte kapaw chye ai matsan ngam laknat ni hte seng nna, ICRC a magam bungli ni hte karum ningtum jaw ya ai lam ni hpe grau chye mayu ai rai yang, Kachin State Myitkyina ICRC rung de matu wa marit. Matut mahkai na phone number gaw 094424697 rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. Nu wa hpunau ji nban yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bau sin makawp maga ya u ga law.